Let's do the third part. Let's go. You are now listening to the number one podcast in Sabah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast. I was gonna rip his heart out. I'm the best ever. I'm the most brutal and vicious and most ruthless champion there's ever been. There's no one to stop me. Praise be to Allah. Coming to you live from Sabah. This is Kinabalu Podcast. Baik, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Zat, minuman botani formulasi terkini diperkayakan dengan pelbagai khasiat. Zat, minuman botani pasti akan membantu anda kekal aktif dan meningkatkan kecergasan dalam melakukan rutin harian anda. This is Likas. Zat, minuman botani pasti sesuai untuk sisi keluarga anda. Jadi untuk anda boleh teriak "This is Likas", belilah satu botol Zat RM65 saja sebotol. Dan mau murah-murah lagi, dapatlah diskaun RM5 setiap pembelian dengan menggunakan kod Kinabalu semasa check out. Ya, yellow bag ha. Let's pangkis. Hoi. 3 lelaki 2 bapa 1 bujang. Podcast pertama paling ini tidak kurang. Sama nombor 1 yang lain boleh pulang. Info terkini tajuk best paling mana. Si Kado botak janggut lebat tiada lawan. Kenny ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi punchline lipat awak. Kami training, kami ranking, jom jadi kawan. Dari yang dekat mari sini jangan jauh. Boleh kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes kami cool, lawak masuk cool. Kadang kami carut sama macam 3 Abdul. Come on everybody, let's move to the beat. Crack the volume up, dengar podcast tidak stupid. Jangan jauh, mari kami bau. Ciao, bella ciao, ciao, bella ciao. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah. Saya Ricardo Dan saya Kenny. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Dan bersama-sama Legit. Oh, you want to say that? Okay. Legit, right? Sorry, legit. Kita bersama dengan satu sahabat ini. Dia pernah menjadi ustaz lah. Walaupun beberapa kali, tapi dia tidak berapa lama, tapi dia pernah menjadi ustaz. Dia juga pernah menjadi pegawai immigration sebenarnya. Juga pernah bekerja dengan KFC. Dan tiada beli airtime pun sebenarnya sini, tapi Bina plate 1 lah. Welcome to the studio once again, Adnan Era. Yo, what's up everybody? Adnan Era, saya akan berikan kamu sedikit suspend lah. Iya. Sepanjang kamu berada di industri penyampai ni, Iya. pernahkah kamu ditelepon oleh orang yang sudah meninggal? Seperti yang berlaku baru-baru ini. Masa tu actually tahun kedua saya berada di era Sabah. Okay. Goodness me. And selepas habis bulan Ramadan. Okay. Selepas Ini dilepaskan hari kalau tidak silap saya raya minggu kedua. Hold on bro, ini serius kau cakap dengan? Okay, maksudnya teruskan. hari raya ke-8. Saya dulu selalu stay sampai malam di Overnight, okay. studio. Saya selalu overnight sebab saya suka buat kerja di studio. Kadang dulu saya layan Facebook Live. Okay. Saya lepak di studio sebab wifi kuat kan. Betul. Ya. Betul, ini serius. Ya. Bukan punchline, okay. Ya. Jadi masa tu di studio kami ada satu recording studio untuk Yes. buat iklan, untuk buat, mungkin Ricardo tahu Yeah. di hujung dekat dengan tandas. Yes, correct. Masa tu saya dari studio Era. Okay. Saya cuba untuk pergi di Swiss Lampu. Okay. Bila saya jalan, saya nampak macam ada satu bayangan dekat studio ujung tu. Oh man. Oh damn. And surprisingly, saya ternampak kepala. Serius. Kepala aja. Ini serius. Hold on, panjang rambut kah? Oh shit man, Yeah. shit man. Shit man. And I thought ini mesti toyol. Serius. Oh, tinggi rendah? Dia sangat kecil. Oh, okay. Itu yang saya betul-betul surprise. Sebab saya punya meja di tengah. Okay. Meja saya di tengah-tengah office tu, dekat area yang semualah sales, everything, marketing punya orang. So bila saya tengok balik, dia macam sebab gelap, situ lampu tutup. So saya beranikan diri sebenarnya masa tu. Saya tak tahu apa kebodohan saya masa tu. Saya macam, kau pergi tengok lah. I'm gonna go there. Saya mau tengok apa sebenarnya tu. Okay. See what the heck is it? So you were alone in the studio? Saya sendiri masa Okay. tu. Oh goodness me. Around 11:30 macam tu, something like that. Okay. And untuk pengetahuan kamu juga, bapa saya sebenarnya pengamal perubatan Islam. Oh. Syifa. Ya, Okay. lebih kurang begitu. Jadi Okay. mungkin sangat very close benda ni dengan Okay. saya. Beberapa langkah after sampai di dekat kita tunggu muzik dia. Teruskan. Ya. Supaya dia lagi seram. Saya yang mendengar itu pun seram. Okay.
sampai dekat studio paling depan tu, saya cuba dekatkan diri dengan Sinki. Okay. Di situ saya betul-betul terkejut, like pucat. Memang kepala betul bro. Seriously, kepala pipe bro. Sialah. Aku macam agak-agak sialah. Kepala pipe. Baru ganti bro, dia putih, dia orang pakai yang putih. Bro, Pala betul. aku ada pengalaman sebegitu bro. Sudah. Ya. Masa tu aku masih lagi di maktab di Keningau. Masa tu IPG. kampus Keningau. Betul. Masa tu aku memang perut aku sangat merengek-rengek. Rengek. Jadi dia sangat ingin kamu pergilah, buanglah aku. Malam itu aku masuk, aku dengar orang man, this is for real. Okay. Bunyi orang cuci kain, yang berus kain. Damn. Aku masuk sana, aku tidak tahan sudah. Fuck it man, I don't care. So I don't care. Aku mesti mau masuk. Tapi masa aku masuk, dia di ujung. Aku nampak dia di ujung tengah berus-berus. Aku mau masuk, aku masuk siap tanas lah. Dalam keadaan, come on, cepatlah kau keluar habis semua. Masih lagi kek. Tapi yang very subtle way lah. Kau orang cuci kuat-kuat, mana dia? Gitu kan? Slowly lah. Slowly. Aku keluar, aku tengok tiada air. Tidak dapat cuci pantat lah kira. Allah. Jadi yang bunyi itu adalah air pipe. Angin yang daripada pipe lah sebenarnya. Silakan betul. Tapi berbalik kepada ceritanya. Okay, ini kali for real lah. No joking shit lah. Okay. Dulu aku belajar di Universiti Malaysia Sabah. Bukan mau flex, tapi it was graduated 2004. Yunus Gemilang. So pengalaman aku bersekolah di sekolah pengajian dulu. Dia orang panggil sekolah pengajian. Sekarang fakulti kesenian lah. Sekolah pengajian seni dulu. Kami punya gamelan tu diperbuat daripada tembaga yang datangnya daripada Indonesia. Gamelan. Ya, dia datangnya daripada Indonesia, diterbangkan daripada Indonesia dong, custom made yang ada logo UMS semua, tapi dibuatnya daripada tidak siap saya Bandung atau Jotong gitu. Ya, pokoknya mari dari Indonesia lah gitu ya. Ya pokoknya perlu ditebang. Karena menutupi jalan raya. Gimana sih? Waduh, gue lagi penasaran pengen tahu. Lanjutin. Oke, baik. Kita teruskan ya. Jadi gue itu lagi penasaran pengen tahu. Pada malam gue itu lagi masih memegang saksofon itu, gue meniup satu notasi yang agak samar-samar gitu dong. Waduh. Ya, kami lagi nyanyi doang. Lagi nyanyi doang. Cuman nyanyi aja. Iya, nyanyian aja. Brengsek. Lagi brengsek lo, goblok. Dilayan mah. So what happened? Right. Time aku because besok dia tu tahu lah, last minute besok baru mau belajar lah, besok exam baru mau belajar lah kira. Kau memang Standard. lah. So main saxophone di tangga tu. It was in the studio lah, tapi I like the vibe di tangga sebab dia ada macam, kan dia ada vibe, dia punya resonate Echo, lah. Yeah. So macam sedap lah kan. You know, stuff like that. Tapi dia disantuni dengan pukulan gamelan. Alamak, naik bulu rumah saya sial. Damn. So aku stop lah. It was 10-ish lah. Sebab menunggu bus terakhir pada pukul 11 malam. Kalau orang tahu lah ni. So turun bawah, and I have to switch off juga tu gamelan, the aircon apa semua sana. Oh my god. So this is the experience yang saya macam gila lah, macam mana mau pergi sendiri ni kan. Saya kira mau tinggal sudah. But actually my lecturer is still there, tapi di luar, di bilik sebelah lah. So sekali saya pergi, makin saya dekat, makin kuat geng. Teng tong tang teng trong tang tang. Saya pun macam Gitu lah bunyi dia. Gitu. It is. Betul. Tang tong tong tang tong tang tong tang tang. So saya buka pintu. The tools, the handle tu, Kayu pukul tu. kerpap jatuh di bawah. Oh my god. With nobody, tiada orang pun langsung sana. Oh lama. So the next day saya macam, okay, the next day saya cerita sama kawan-kawan saya lah. Saya cerita dah. Kata kau pernah ada ke? Semua rupanya orang semua keluar cerita semua. Tapi I believe lah kalau gamelan. Betul, sebab dia ada spirit. Kan? Spirit of the coin. Panggil tadi pulang apa semua. A, B, C, kira siapa? Spirit tu kan. Huja bot. Okay, balik pada cerita kau Era. Di Era,
Kau pernah kena DM oleh semandak-semandak kah? A lot. Kau pernah kena DM oleh orang yang berpunya kah? Ada? Kau pernah kena DM oleh lelaki kah? Banyak bro. Okay. Banyak. Yang menginginkan kau? Banyak bro. Banyak kah? Pelik-pelik semua. Ya, pelik-pelik kah? Betul. Macam mana kau handle ni bro? Okay bro, aku di Instagram aku set aku punya DM. Kalau Automatic yang- reply. Bukan, Okay. yang masuk pergi request message. Oh, okay. Oh, I see. So most of them akan masuk di request message. So di request message saya ada thousand of benda-benda yang okay. kadang aku macam yang mampus lah. Alright, okay. Okay. Kalau yang macam spam account and then yang pelik-pelik tu, sebab aku kan boleh set kan di Instagram. Oh, boleh words pula. yang kita tak mau. Oh, ya, betul. So Hold on. kalau ada aja, memang dia akan masuk di request message. Adakah Kinabalu Podcast punya masuk request message? No. No, wow. In That primary. Wow, Awesome, itu bro. Ini dia. dua primary and general kan? Yes. Primary. Primary engineer itu kiri kanan Yeah. yang tengah je. Sebab dia kan dua kan? Ya. Primary, general kan? lepas tu Kalau request. Kinabalu memang di primary. Awesome. Semalam saya tukar dari general. Semalam baru saya confirm tu baru saya tukar. Semalam. Sialah. Sebelum ni di general tu lah lambat balas. Sialah. Tapi kalau kau bilang kau lambat balas, Nan, Faris lagi lambat balas. Itu kalau kamu nampak aku busy bro, dia 9708 kali lagi busy. Ya, dari aku. dia memang gila babi. Dia ada TV job lagi and everything. Dia memang in the list juga lah. Ya, FFC, bro. betul. Buset. Betul. Orang kuat. Forever man, forever. Yeah. Damn. Dia memang in the list juga. Memang one of these days lah dia akan masuk je di podcast ni. Kita mau cerita dan kenal dia lah. Walaupun saya memang lama sudah kenal dia. Very long time ago man. Okay, Bring him in. Anan, kau bilang tadi banyak komisi apa semua. How do you handle hatred? Kau ada hater ke ni? Haters. Haters bro adalah benda yang biasa sebenarnya. Ya. Paling senang Kamu semua sana di sana ada yang penyampai memang ada lah orang. Kalau yang lain saya I'm not sure. Okay. Tapi kalau paling senang mau tengok haters, you just go to TikTok. Oh, okay. Oh, TikTok banyak komen lah. Setiap kali you buat video, macam mana bagus punya konten, there will be still a haters inside your comment. Wow man, amazing. Yeah. That's what I'm talking about, man. So Tapi- how do you handle it, bro? What is the best things about haters ni? Best. Because it validates you. Meaning to say they watch you. Dia macam yang orang tu dia macam dia nampak kau, Yeah. dia tak boleh sampai level kau, dia cuma boleh komen. Oh, great experience. Kami pun experience benda-benda yang sama lah. So I feel you man. Betul Ya, bro. ya, Sebab ya. kalau haters ni kan, kadang dia macam geram tau. Dia tengok kau, sial lah, dia boleh sampai tak begini. Ya. Aku masih di sini. Aku cuma mampu komen ya. Dia cuma mampu jadi keyboard warrior aja. Betul. Itulah haters. Jadi macam Wow. kalau aku jenis orang yang kalau kamu tengok pun all the time 24 Yeah. hours 24/7 Begitulah I'm kau. happy go lucky punya orang. Ya. Saya bukan orang yang layan benda-benda bodoh macam tu lah. Yalah. Serius, memang saya tak layan bro. Yalah. Kadang kalau macam saya mau layan pun, kalau saya boring-boring tengah malam sebelum tidur kan, kalau ada haters komen, saya akan kasih panas lagi dia orang. Saya balas thank you. Oh, itu paling bikin panas tu. Tengok Ya. subtle je. Thank you. Kita macam reverse psychology. Ya, betul. Kadang bila kita balas begitu, dia orang panas hati, dia orang padam tuh komen dia orang. Oh, wow. Oh, ya kah? Yes. Sekarang dorang tahu, sekarang kamu tahu dan buat macam mana. Tapi haters memang tak payah layan lah. Senang cerita. Yalah. Senang cerita. Di mana-mana pun ada. Ada. Kami pun kami biasa juga dengan benda-benda begini. Ya. And kadang-kadang bash yang power jugalah. Kamu ni teruk lah, kamu tiada kesenian lah, bla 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 bla. We don't understand that. That Tapi one's done dalam TikTok pun sama. Everyone has our own way bah. ya. Ya Kan, betul. apapun yang kita buat di dunia ni, ikut cara kita. Kenapa kamu komen-komen? Waduh dong, lagi brengsek lagi gitu dong. Emang kenapa? Eh. Kalian beli beras untuk kami? Enggak kan? Enggak. Jadi kenapa harus begitu loh? Iya, kenapain? Lagi gue lagi penatan gue lagi bawa Gojek. Iya, tapi betul lah kan, kalau bila kita capa saya haters nih kan, actually diorang cuma mewarnai kehidupan kita. Iya. Diorang cuma mewarnai kehidupan kita dan kalau kita pikir balik, for what we care about them? Sebab at the end of the day, Yeah. yang bayar kau punya bill Selcom, Yeah. BTG kau. Iya, bukan Sendiri. dia. Yang bayar CCM kereta kau. Iya. Bukan Yang dia orang. bayar kau punya personal loan kau. Iya. Yang mau bagi family kau duit kau. Bukan itu haters yang pergi saya komen hina-hina kau, besok saya kasih transfer kau untuk kau punya sewa rumah tiada. Ya, betul. Jadi Correct. fuck
Aku fucker lah. Wow, yeah man. Kalau dulu kami di immigration dulu, kalau orang-orang yang begini kami panggil, pergi J lah. Pergi je. Pergi jahanam lah. Macam itulah. Itu sini yang saya cakap. Bodoh makan sampah. Makan sampah weh. Kalau untuk haters lah, para haters di luar sana, food check. Apa itu pula? Food check. Kalau Indonesia kan food check man. Oh, food check betul ya. Betul, aku belajar benda baru lah dari mana ni malam Gen kan. Z bro, Gen Z. Dia kalau macam yang F word tu kan Ya. terlampau jahat banget. Betul. Food check loh. Food check lo. Pancingan lo kan. Ya anjir. Itu deh anjay. Anjay. Ya lagi tiba-tiba hashtag healing kan? Anjay banget. Iya. Pokoknya anjay banget loh. Lo haters. Iya, haters Food check kamu tuh loh. lagi perlu hashtag tenang ribut jiwa. Kan? Oke, kau sepanjang kau jadi DJ apa semua dan kita faham, kita on a serious note lah, kita faham the boundaries yang apabila bekerja di syarikat yang besar dan juga sebagai di mata orang ni kita faham dari segi konten kau pun kau akan kontrol dan semua dan bukan bilang terpaksa dan dipaksa dan saya rasa itu adalah norma sebagai penjawat sesuatu kerjaya ataupun yang diberikan. Jadi bercerita tentang itu Adan, kau apa kau punya direction apabila kau buat kau punya konten ni? Kau ada banyak followers di TikTok, di Instagram dan sebagainya. Kau suka-suka kah ataupun macam mana kau mau? Kau rasa one day you want to be a content creator yang making money macam si Adam Syamil ke atau macam mana? What is your aim? Okay, so kalau macam sekarang kan, kalau tengok sendiri pun saya memang first of all saya fokus dengan saya punya radio industri punya dunia lah. Okay. That is my number one punya ni. Kontrak kau sampai bila ni sekarang yang terkini? Saya punya kontrak baru je renew. Ya. Oh, I see. Few Yang weeks ago. renewed. Alhamdulillah bro. So means Congrats, saya akan renew another 1 year. Alright, from keep, now lah. keep giving Yes. positive vibe to the listeners. Yes, betul. Alright. Jadi Congrats, apapun man. yang kita buat, kita kena buat betul-betul lah. So macam saya of course my number one is radio. Sebab itulah saya punya kerja ya. Itulah saya punya gaji every month. Which is yang orang bilang majikan saya is Astro. Saya kena respect and saya betul. kena give all out Out, ya betul. untuk saya punya ni. And then yang selebihnya tu is my hobby. Okay. So apa yang kamu nampak dalam hidup saya sebagai announcer di stadium, itu one of my hobby. Ya. Ini mungkin kita pecahkan di sini Yes, lah rahsia. faham. I don't care how much they pay me. Tapi Yang I care is my passion. Yes. Bukan pesakit, tapi kecintaan. Minat. Kecintahan terhadap minat kami. Ya. Begitulah. Sebab kami yang berbelah sifat tampatan bah punya orang. Tempatan juga tapi lama juga cerita tentang ini barang ini. Bukan semua orang yang dapatin barang ini sebenarnya. Dia perlu talent. Iya betul. Iya, talent. Actually kan saya pun sebenarnya kalau tengok daripada radio kalau tengok kan sebelum ni daripada radio, I go to content, saya buat video. Actually saya adalah orang yang buat video random. Ya. I buat anything. Sebenarnya saya bila saya buat video, actually saya punya tujuan bukanlah macam orang lain yang mungkin mau go to money punya things ya. Okay. Monetize lah. Alright. Bukan, saya buat video is for Fun. untuk orang lain tengok and dia macam yang happy. Kita tidak tahu, mungkin video yang kita buat hari ini orang yang tengah mungkin dia macam rasa macam putus Stress, asa sudah dengan hidup dia. Ya. Tapi bila dia tengok video kita, Yes, man. dia tiba-tiba macam yang terhibur. Because pernah orang DM saya, dia cakap time tu dia sudah putus asa dengan hidup dia. Man. Tapi bila dia tengok saya punya video, dia tiba-tiba rasa macam yang dia tiba-tiba rasa macam yang dia dapat semangat baru. Wow. Padahal video tu bagi saya video bodoh aja. Video bodoh, kau buat lawak bodoh yang mana untuk buat orang ketawa, tapi kita tak sangka. Rupa-rupanya 10 saat yang kita buat dengan niat untuk hiburkan orang, mungkin boleh selamatkan nyawa orang yang sudah hampir di penghujung dia. Sudah hampir 10 saat. Yes. Wow. That's why kenapa saya tidak stop buat konten walaupun kadang-kadang orang kecam. Apa konten begini macam konten bodoh. Tapi kadang-kadang kita berbalik kepada niat. Sebab bila kita buat Nawaitu itu. Nawaitu kita. Sama Gadin. An ada ivar di syahri Ramadani hazi sanatilillahi ta'ala. Saja aku berpuasa esok hari. Ya betul. Doa teruslah. Iya. Sambil-sambil. Jadi takut lupa. begitulah kan bro. Sebab kadang-kadang kan
kita tak perlu terlampau fikir apa orang mau cakap. I see. Bila kita terlampau fokus apa orang mau cakap, kita sendiri pun tidak ada direction kita. Betul. Ya betul. Jadi saya pun begitu je lah. Saya cakap saya buat je apa yang saya rasa boleh hiburkan orang. Saya buat konten saya di TikTok. Many things saya buat video healing sampai handphone masuk di pantai dalam air laut. Saya buat. Sebab apa? Saya bilang mungkin ini boleh hiburkan orang. Betul. Jadi ya just untuk orang yang tengah tengok lah kan. Shout out untuk orang yang tengah dengar. Yes. Di Kinabalu Podcast nombor 1 di Sabah. Oh, And untuk yang tengah tengok di video, tengah tengok di dalam live, mungkin kalau masih live di TikTok, jangan pedulikan apa yang orang mau cakap dengan apa yang kamu buat. Yang penting benda yang kamu buat tu adalah benda yang betul. Just pergi J lah dengan orang-orang yang mau kritik dan orang yang mau judge. Siapa nak judge hidup kau, pergi J. Pergi J je kau chip chop. Kau siapa nak judge aku? Gitu kan. Kau tahu ke struggle aku dalam hidup macam mana? Kau tahu ke aku sampai tahap ni apa yang aku lalui? Kau tahu ke kau nampak aku senyum, aku gelak hari ni, kau nampak ke dekat belakang aku nangis? Kau tak tahu Menggah Holding tak bagi kontrak baru. Orang tak nampak semua. Jadi orang tak nampak apa kita punya kesan. Orang cuma mau nampak kita punya achievement. Betul. Orang cuma mau nampak kita punya kegembiraan di social media. Pernahkah orang tanya macam mana kau boleh sampai sini? Apa kau punya struggle? Tidak. Nasib kami tanya ni kali kau tengok. Kita je yang tahu kita punya struggle macam begini mana. Begini aku tahu kau kena you symbolize comedy dalam kau punya konten dan sebagainya. Dan banyak juga orang, kami pernah jumpa macam Amy, kita pernah masuk dalam podcast. Dia orang ingat dia anti patrin saja kan. Betul. Orang nampak macam si Abu Bakar Ella. Dia orang macam bagaimana mana lah begitu. Tapi at the back kan actually kan, to be frank, saya kawan banyak orang. Dia bilang kadang-kadang kami penat, dia bilang. Sebab diorang sudah label kau sebagai comedian, kan. Diorang beranggapan yang asal diorang tengah makan pun, diorang tengah susah, mungkin tengah fikir pasal itu ini. Tapi kau datang boleh ambil gambar kan, macam mana kau ni? Kau tengah makan, lepas tu dah sempat habis, sedangkan kau mau kejar masa. Tapi kau terpaksa senyum, kau terpaksa kau buat lawak-lawak, padahal it's not you. Ya betul. Sebab diorang nampak yang di TV, kaca TV tu sudah ini semua Freemason kan ni. The conclusion. Anyway, Suspense. what I'm saying yang macam betul. Koreana sudah ni ya. Well anyway, apa yang aku mau cakap betul, apa aku sokong apa yang aku cakap. Kadang-kadang orang ingat macam kau ni begitu lah kau sepanjang masa, dan the struggle behind the story of a great person, they don't know actually. True. Yang macam mana dia to the level that he achieve right now. Begitu juga keluarga dia punya isteri dia, for example, suami dia, anak-anak dia, orang dah tahu, nampak macam cool, dressing okay, stocking cantik, cun cancin. I'm saying you bro, but you know, senyum di konten apa semua, tapi they don't know at the back, man. Ya, tapi bagi yang tahu, yang kenal tu alhamdulillah, syukur. Tapi tap dulu kamu sana. Jangan bagi give sorry kalau kami dapat interact sama kamu, we are very sorry, sebab this is a podcast audio content material. Itulah podcast, we need to kasih dulu that one. Alright. True. I have one game for us on the third part. Okay, ini dipanggil Dialogue oleh Net. Net is my wife. Net is the producer. I think she's still here. So ini adalah dialog yang disediakan oleh dia. Dan ini dipanggil Dialogue oleh Net. Okay, kita akan diberikan situasi dan kita akan menggunakan dialog-dialog ini di dalam kita punya dialog. Boleh. Alright. Ken, bagi-bagi lo Ken, bagi-bagi setimpalnya macam mana kau selalu bagi-bagi card tu anda. Sambil anda mendengarkan kami sekarang ni. Poker. Podcast ini dibawakan oleh Zat Minuman. Pandai. Wah, boleh sudah ni. Okay, boleh buka. Betul kau bagi begitu ah. Jangan buka. Okay, Tidak boleh buka ya. Macam kad ban ni kan? Yes. Macam kita main kad. Ya, jangan buka ya. Tidak boleh buka ya. Tidak boleh buka. Okay. Guys, your eyes. Okay, ini game sangat menarik sebab kami jarang main ni game, tapi dia sangat powerful dan menarik sebenarnya game ni. Tapi hari ni saya pakai banyak perfume. Wow. Wangi saya pakai Black Opium. Wow, Black Opium. Wangi sing. Mau kasih tahu saya banyak duit. Flex. Slay. Sekejap, kau punya jaket ni bukan Bandmania lah kan? This one. Yeah.
Murah je apa ni? Di H&M je lah. Bukan. Cotton On je. Uniqlo. Ferragamo. Dekat The Curve. apa nama dia tu yang ada 2000 tu bro. G2000. One 400 only. 1400 bro. Oh, wow, amazing. For the ni lah. Seluar dia 600. Wow, amazing. Alright. Bukan yang ini, yang satu dari kelabu. Ini 900 ya. Oh, kau tengok. 900 rupiah. Yang dalam rupiah. Alright, game ini dipanggil dialog oleh net. This So is really nice. apabila kita berbicara, kita akan buka satu-satu inilah. Bila kita cerita sebagai contoh lah situasi dia. Kita bagi situasi terus lah. 3 orang ni, kali kita sama juga. 3 orang ini sedang mencari jalan balik pulang kerana sesat di hutan. Oh, okay. Dan perjalanan mereka ini mengambil masa yang sangat lama sudah untuk mereka balik ke dunia asal mereka. Diorang rasa macam diorang di bunian sudah sebenarnya. Sesat lah. Sesat kiranya ya. Okey, sebagai contoh macam saya pula. Ayah, lama sudah kita di dalam hutan ni, macam mana kita mendapat dalam hutan ni? Tapi jangan risau, tadi saya jalan, saya ternampak satu batu, ada tulisan dia berbunyi begini. Baru kau buka. Okay, You got it. Alright, awesome. You the man. Actually, I listened to Kinabalu podcast before. I like that. I know the gang. Actually, I listen to Era too. Era Fazira. Sudah. No lah. Kita support lah, man. Come on, man. Alright. Yeah, man. Alright. Let's go. So, what is the situation? Situasi dia adalah yang tadi lah. 3 orang sesat di hutan kerana ingin pergi ke air terjun, namun sesat masa balik dan diorang rasa berada di bunian sudah. Kita terpigi bunian lah pada kan? Kita terpigi bunian sudah. lah. Yes. Baik. Okay. Anan, kau jadi si Boboy. Aku Boboy. Ya, kau jadi si Acong lah. Oh, dia nama Acong. Saya Cina. Saya jadi si Mondok. Mondok. Senang dia. Mondok. Si Mondok. Baiklah. Boboy. Bukan Mondok lah, Mondok. Bulan anjing. Anjing bulan. Astagfirullahaladzim. Okay, saya Boboy ya. Boboy. Mondok. Acong. Boboy. Okay. So, okay. Lain. Kita bermula sekarang. Oi. Di mana sudah kita ni Acong, Boboy, saya risau sudah ini, nanti mama kita marah ini, kita hilang sudah ini. Kamu kasih tu bunyi seram. Saya tidak boleh jugalah. Gimana sudah kita ini? Tapi nanti tidak lucu. Tapi tidak apa, boleh juga kasih lucu. So, tapi jangan risau. Sebelum saya jalan tadi kan, Boboy, ada saya kena kasih bekal saya punya Datuk ada kasih bekal saya satu mentera, dia bilang. Kalau kamu sesat di hutan, dia bilang kan, kau baca ini barang, dia bilang. Apa itu? Dia bilang kan, Sanaranau, dia bilang. Jadi Boboy, kau tadi macam mana kau boleh cakap bilang kiri kanan ni, tapi kita pergi mana sudah ini? Acong? Kaki saya terpijak kaya. Aduh boy. Saya rasa tadi itu saya bukan pijak kaya. Apa yang kau terpijak? Saya rasa saya terpijak beban stokin kamu berbau. Iya, patutlah saya rasa padas. Berbau stokin kamu. Boy ya, saya itu ini saya boleh kasih settle. Yang hilang bunyi ni kejap dulu lah. Kasih hilang sakit dulu. Ini remedi daripada saya punya datuk 3,000 tahun lalu di China punya. Ayah sakit. Okey, sekarang. Apa dia tulis dalam bentuk apa dia bagi ni, ubat kah? Kau kasih saya bukan instruct prescription kah? Saya kasih letak tangan saya di kaki kau. Padas. Lepas itu saya kena baca ini. Jangan pernah putus asa. Mengana. Ngam kan. Tapi kan tadi masa kita jalan di belakang itu kan, kita pergi kiri, kita pergi kanan, sedangkan di dalam map lain dia tulis kenapa kita pergi kiri, kita pergi kanan. Sepatutnya dalam map dia bilang begini bunyi dia. Panjang dulu saya bagi dulu supaya saya terus baca, baru dia cerita kan. Jadi saya tengoklah itu map dia, sedangkan dalam map dia tulis begini Pak. Apa dia tulis? Badut terbang. Badut terbang dia bilang. Maksud dia pergi utara.
Ya kan? Badut Ya. terbang Ya. ke utara. Nah kan? Tadi saya nampak ada perempuan Kau seturang saya nampak tuh, kami dah nampak dari tuh. air terjun tadi tuh. Kenapa anti ikut-ikut kita? Mana sudah dia? Lepas itu dia punya brand baju macam yang punya yang Ada loto kah? terkini. Kau tahu saya tulis di baju dia? Iya. Apa? Itu nanti ada baju dia bilang arahan bos itu bukan saya. Kita sesat gara-gara itu anti. Arahan bos Bunian. Arahan bos Kau tengok Bunian. mengana pula tahu. Jadi Chong, apa cerita sudah tuh Chong? Kau itu map tadi kau tidak salah itu kau bawa tuh. Begini, ya saya punya map. Itu map pun saya punya ratu bagi punya tuh lama punya. Ini nih. Sebelum kita tengok tuh map kan, kita mau kasih hilang dulu tuh mata kau. Nampak itu anti. Ini saya pegang lu mata kau. Kenapa kau suka ini barang ah? Kau memang tukang ubat kah? Ya, saya Apa macam mana itu mentera dia apa? ngomong matikan telepon bimbit Anda. Alamak. Patutlah. Dari tadi saya on data. Matikan dulu lah kalau begitu. Saya on data dari tadi. Tapi kan beginilah. Habis prepaid kau. Ada orang cakap kan, kalau sesat di hutan dia bilang kan, mesti mau buka semua baju. Dia bilang. Saya tidak mau Lepas itu tidak sependek kan, kasih terbalik dia bilang, pakai terbalik. Saya tidak mau. Jadi saya sudah buka semua ini, saya sudah kasih terbalik, tapi di ada pula tag ini di sependek saya. Kenapa di satu kau ada tag? Ya kok saya pun tahu, mungkin saya mau kasih balik, mau tukar. Apa jenama? Jenama dia ini. Renoma. Jenama dia Sungkai Sudah. Ayah. Brand bulan Ramadan. Ada. Masa yang tadi dia kasih terbalik santut kan? Saya tertinggal tidak sengaja. Kurang ajar kau. Tertinggal pantat dia kan. Sialah. Wih, ada tato. Siap. Pantat saya baru saya tahu ada tato. Dia punya Sekejap. Butterfly kau? tidak. Tulisan dia bagus. Apa dia bilang? Kalau setiap kali aku macam tinggal asrama ngam nih. Kalau mau kasih bangun kawan kasih tinggal pantat saja. Apa tulisan? Dia punya tulisan jam sahur. Begitu. Pantat. Woi. Nungging. Yang Hei. Islam di jom sila. Astagfirullah. Kalau begitu Alamak. macam mana gitu? Mau sahur sudah ini, kita masih lagi di hutan Ginilah, ini bikin saya menangis ini barang Ginilah, ini. saya ikut kau lah. Apa tuh mendok saya ikut kau lah. Saya pun buka baju lah. Jangan, jangan. Buka sudah nih, buka. Kau pun ada juga. Kau pun ada tag. Semua orang ada tag. Nah, itu tulisan macam itu ada tuh kuku kasih garis saya punya kaki. Iya, apa kau tengok apa ditulis bah? Kau tengok bah. Si Adnan bilang tuh Kan Saya punca. saya pun kau sih boy ini Adnan era. Saya punca dia dapat itu. Saya rasa yang Adnan dia maksud adalah ketua Bunian. wow. Ayo. Sebelum Adnan itu ketua Bunian, ada satu kumpulan diorang yang dulu. Iya. Apa Diorang nama punya kumpul? kaum. Apa kaum dirang itu? Kaum Bunian yang label tinggi Pak. Tinggi punya. Sasat punya. Apa nama? Kari kepala kambing. Bunian yang paling high level, kumpulan kari kepala kambing. Baik BTC. Hei, tapi saya tahu apa ada satu benda yang saya tahu bila makan kari kepala kambing ni kan, saya tidak mau makan sudah sekarang. Sebab dia kumpulan orang Bunian yang high level tinggi. High level of maintenance bagi akhoy. Jadi
Saya pun berfikir, saya rasa kita mau perlu keluar semua daripada sekarang. Semua sekarang sudah buka semua. Spended sudah kasih terbalik sudah. Satu lagi dia bilang, saya punya datuk dia beritahu Apa? Ujung-ujung dia kasih tahu. Dia ujung-ujung dia kasih tahu, dia bilang, lepas kamu buat tu, ambil tu lumpur, dia bilang. Kasih cat itu lumpur di mata kamu, dia bilang. Di kening kau, lepas tu pergi belakang kamu, kawan kamu tuliskan begini, dia bilang, pakai tu lumpur, dia bilang di belakang. Kamu tulis begini, cepat-cepat, jangan sampai itu lumpur kering di belakang, dia bilang. Mari. Begini dia bilang. Apa? Kamu nanya. Lumpur bodoh. Lumpur babi. Lambat kau cakap tadi Apa itu, Chong? Saya salah tulis sudah. Ayah. Waktu apa yang saya salah tulis? Saya tulis bikin panas di belakang Boboy. Patutlah itu anti kejar saya tadi. Anti yang mana yang kita jumpa tadi Oh, tu kan, itu. yang baju dia tuh yang dia ada bilang, tulis sini bos Jom yang suruh Sahur. dia bilang Ya, tato Itu. Jom Sahur bukan? bukan itu anti kan. Masa yang dia kejar kita tiga kan. Oi dia bilang kan. Ada satu ayat dia teriak pak. Apa dia bilang? Saya dengar. Dengar era di aplikasi Shock. Rupanya yang bunian ini era pak. Ketua bunian. Wow. Endingnya gila babi. Ngam-ngam semua. Ya, Tapi ada satu lagi kan saya. Sebab itulah saya heran. Kalau betul lah, saya rasa ini era yang buat saya rasa saya patut cek di manual dulu lah. Cek manual. Saya cek dulu di manual dia ni. Sebab dulu lagi saya memang tidak pandai membaca. Bila saya pandai membaca, sudah saya terpaksa baca itu manual. Baca dulu dia. Saya baca itu manual. Kawan saya ngajar cara baca itu manual. Baca. Nama dia si Emmanuel. Iya. Immanuel. Iya. Manual. Ya. Online punya itu. Immanuel. Oh iya. Online begitu. Internet Jadi bagian. saya baca lah dia punya manual itu. Ya tu. Mula yang saya baca begini. Makan racun tikus dia bilang. Dan begitulah kesudahan tiga sahabat mati di dalam dunia bunian. Oh man. Aduh. Twistnya. Itu adalah Sangat game twist. habis, tamat sudah, jangan tunggu lagi. Guys, kamu share dulu, tap dulu. Kita ada beberapa minit lagi bersama dengan Dan Era ni. Thank you so much sebab dia sangat supporting bersama-sama dengan Kinabalu Podcast. Kau terbaik lah bro. Kau Yeah, sangat terbaik. Saya rasa the best, man. saya mau sum up sajalah sikit-sikit pasal kita punya session ni. Selain dia boleh vibe, selain dia sangat kelakar dan dia sangat, orang bilang, don't give a fuck to the haters and everything. Yeah, man. And giving inspiration in terms of doing content creating dan sebagainya bagi dia adalah passion dia. Dan dia bilang this is Likas tu passion dia. Yes. And then we are in the, orang bilang, University of Life. Kita sentiasa belajar sesuatu yang baru dalam hidup kita ini. Semua itu adalah belajar. Macam ini pun satu sesi pembelajaran. Betul. Dan bagi saya, kalau anda ni buka podcast memang meletup Sangat. I guarantee you. InsyaAllah. Ya, sebab dia bilang dia sudah ready. Dia belum masa PKP apa semua kan. Why not man, the more the merrier. Yeah, man. And of course satu honor yang besar apabila the clichéness of people selalu bantering about podcast dan juga radio. Sebenarnya another two different things, tapi dia punya aim adalah sama. Yes. Same. Goal adalah sama, agar pendengar terhibur, agar pendengar dapat maklumat dan pendengar dapat vibe to it. People listening to radio since the World War II, First World War. So True, that's orang right. radio ni bagi orang inilah medium dorang yang paling dipercayai, paling yang ditunggu kalau masa zaman tu, propaganda apa semua daripada radio. Ya, betul. Even the US listen to the Japanese radio. And bagi saya through time dia membesar menjadi satu yang wadah yang lebih, orang bilang, lebih trusted and powerful to consume. Dan dengannya ada radio ni, kita without visual lah sangat susah sebenarnya. Macam TV kau boleh tunjukkan gambar, dia sudah bercerita. Ya, tengok dari reaction. Tapi daripada sebagai presenter dan sebagai host ni, it's not easy. So kau kena menceritakan pergerakan kau, kau kena sampaikan apa yang sedang berlaku, dan kasih faham orang tidak mudah. Yeah, dan it's a craft. dan apa DJ Adnan ni buat sangat-sangat
bagus lah, sangat hebat. Thank Selain you so daripada much. tu, saya beranggapan saya berharap juga Adnan disambung-sambung lagi sepanjang-panjangnya. Sebentar lagi dia boleh bertugas dan Amin. sentiasa berikan konten yang terbaik di era. Dan bagi saya, sekiranya Adnan contohnya akan keluar daripada industri ini nanti, saya percaya dia akan still di hati dia akan melakukan sesuatu yang dekat kepada benda ni, audio content, probably podcast, probably hosting, probably stuff into content lah. Dan terima kasih Adnan, thank you very much. Kau adalah bloods lah, orang bilang blood of Kinabalu Podcast. Kau bagi saya adalah keluarga, dan bila kau datang dengan vibe kau begini, you being yourself, bagi aku sudah cukup honored lah. Thank you so much. man. Thank you. So thank you so much, salute, respect. This is Likas. Thank you so much. Alright, Kenny. Macam aku yang ada. Kenny, please have some words. Terima kasih pada DJ Adnan. Wow. Dari saya, bagi saya pula, bro, you're a realist. Thank you. You might have not planned your life. God made the plans for you, and you roll with it. You vibe with it. You make the most out of it. And I respect that. Yes, man. And music to our ears, man. Yes. You brought heaven to our ears, man. Yes. So keep doing what you're doing, man. Thank you so You are much. the best, man. Yes, man. Thank Ini you so much. saya nak tahu berapa kali susah Fizbomnya. Yeah. Because memang The vibe is there, kan? The vibe is a there. presenter to a presenter. Yeah, I bro. understand, man. Especially this is a very safe space. So bagi saya, no boundaries and everything. Kita all out whack and everything. Saya sangat-sangat respect this session lah. Yeah, man. And Yeah, thank man. you so much for coming in and inspire kami. Yes. And vibe dengan kami. Respect and salute, bro. Maybe last words for me lah. Yes, Yes, sir. correct. Please, Let's please, go. please. Apa yang saya boleh simpulkan, apa yang saya boleh pendekkan untuk pertemuan kita hari ini, actually I just want to share very good things to you guys, to the listeners, to both of you. Thank you. Apa yang saya alami these few times kan, sebenarnya mungkin orang nampak saya ketawa, orang nampak saya happy, orang nampak saya happy go lucky and everything, sibuk sana sini, hektik kan, macam tiada rehat. Tapi actually saya sebenarnya struggle dengan my life. Saya struggle dengan few things. Tapi saya dimudahkan dalam beberapa perkara disebabkan satu benda kecil. Jadi apa yang saya mau kongsi pada hari ini sebenarnya adalah keep giving. Okay. Teruskan memberi dengan orang, tidak kira dalam bentuk apa cara sekalipun. Tidak kira dalam bentuk ilmu, dalam bentuk wang ringgit, Doa. dalam bentuk doa, dalam bentuk senyuman, dalam bentuk apa sahaja yang digelar ataupun disebutkan as giving. Tetaplah memberi, sebab selagi banyak mana kita memberi, insya-Allah yang datang akan lebih banyak. Alhamdulillah. Sebab apa yang jadi dengan saya these few times sampai this last week maybe, saya sampai menangis-nangis dalam kereta. Sebab saya ini mungkin saya boleh kongsi lah. Okay. Sikit lah. Okay. Just a little bit. Silakan. Hari itu saya pergi Karamunsing. Lepas tu saya parking di Karamunsing di luar. Parking di sana RM10 kan. Iya, mahal tuh. Saya bayar pakai duit RM50. Lepas tu brother tu datang. Saya bagi dia RM50, dia kasih balik saya RM40. Saya ambil 30. Saya bagi dia RM10. Saya cakap ini untuk pakcik. Okay. Saya tidak pikir apa-apa masa itu. Saya just terasa mau bagi dia. Saya bagi gitu aja. Few days after that, saya dapat job gila-gila. Wow. Holy man. From RM10, I got RM10,000 after job. few days after that. More than that. Apa yang saya cuba untuk sampaikan sebenarnya, teruslah memberi. Sebab daripada memberi, mungkin di masa akan datang kita akan dapat lagi banyak. Jadi tidak kiralah kita beri ilmu kah, kita beri orang masa happy, kita beri orang masa, kita bagi orang perhatian, sudah semestinya akan dibalas yang lebih baik. Alhamdulillah. Jadi mungkin di sebalik segala kesedihan saya selama ini, sebenarnya itulah, kalau kita rasa kita macam sedih hari ini, kita macam susah hari ini, teruknya hidup aku, bodohnya hidup aku, kenapa cabaran begini didatang dalam hidup aku, akulah manusia yang paling teruk, akulah manusia yang paling susah. Sebenarnya setiap kesusahan pasti akan ada kesenangan. Kalau bukan di sini, mungkin besok. Kalau bukan hari ini, mungkin di akhirat nanti.
So that's all for me. Saya Adnan. Semoga anda semua happy mendengarkan saya di mana saja. And kita semuanya semoga berjumpa di heaven. Yeah, man. So nice. Thank you so much for that. Wow. Thank you. Dan Era producer menyampaikan satu ungkapan terima kasih kepada anda. Thank you so much to the producer. Net, nama dia Net dah. Net. Thank you Net. Yes, dia ada tengok sini live. Dia kawal kami ini sebenarnya. Dan kami personally Kinabalu Podcast sangat-sangat berterima kasih. The bonding is there, and we hope one day after all these storms and hustles and the rain and everything, kita ada masa lagi kupi-kupi and talk in the podcast. Why not? Yeah, man. Sure. Jadi podcast ini sebagai mana yang anda tahu dibawakan khas pada anda oleh Zat Minuman Botani formulasi terkini, diperkayakan dengan hasil khasiat Zat Minuman Botani pasti akan membantu anda kekal aktif dan meningkatkan kecergasan dalam melakukan rutin harian anda. Zat Minuman Botani sesuai untuk seisi keluarga. Ya, harga botol dia pula. Harga satu botol Zat ni dengan konten dalaman dia RM65 saja. Mau diskaun boleh RM5 dengan setiap pembelian gunakan kod kami Kinabalu semasa check out. Yeah. Jadi sampai di sini saja. Saya Ricardo, saya Kenny, dan saya Adnan. kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Ciao, ciao, ciao. Ciao, Bella, ciao. Systems are offline. Hey yo, what's up? I'm Farid PFK Click. You are now listening to Kinabalu Podcast, number one podcast in Sabah. Yeah. Chapter systems are offline. Number one for today's hits and all-time favorites.